mlaen ar yr asgell i warchod yr ochr yma. Listen for my call. Sgrym mwy rhywsig. Ond y pwysau yn dweud rhywsig wedi ailosod. A gyfnod Price yn ei chanol unwaith eto. Wedi rhwystro rhag sgwr unwaith. Na, if e ddim ymhellach. Ai drwy'r blinwyr neu'r olwyr. Mae Castell Lleid yn mynd i'ch hon. Cic adlan falle, Arwel Thomas yn sefyll yn eitha dwg, mae'n rhaid i'r tîm fynd falle i gynol y car. 2 munud dros yr amser, dros y deugen. Jonathan Spratt! O, oh, ddangen rhywun ar yr ysgwydd. Y rycio'n ffyrnig, wedi Thomas nôl yn y boced, o'n i wir. Ond doedd na ddim amser y drôn chwyr, o'n i wedi llwyddo. O, oh, bais bach! Mae'r lle yn mynd yn wallgo Arwel Thomas. Ar ei drod wana, a chic ôl ar gêm, pan bod popeth yn cyfeirio ar buddigoliaeth Pontypridd. Ond y pencampwyr sy'n ennill fan hyn hyn o. Fe ddylen nhw'n arwain ymlaen i ennill, felly y pencampwyr i asmofed drosto eto. Ond mae rhaid clodfwr i ymdrech Castell Lleid. Maen nhw wedi colli saith o'u chwaraewyr yn ystod y tymor i dîm y gwylch. Maen nhw wedi ail-dynnu chwaraewyr ifanc yn o trwyddo yn y diwedd yr hen feistr Arwel Thomas. A hefyd ar ei drod chwith mae rhaid dweud y darllen y chwarae'n dda, ymdrech arwrol gan dîm Pontypridd i ddod yn ôl i mewn i'r gêm yma. Ond yn y diwedd, falle Castell Lleid yn haeddu'r fuddugoliaeth, Simon King yn siomedig. Ond dyna fe, yr arwr Arwel Thomas. 15 pwynt i Arwel Thomas, 20 i'r tîm Castell Lleid, 19 yn unig i Pontypridd, y fuddugoliaeth i'r ymwelwyr. Dewch nôl ar ôl y toriad.